Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Today our topic is about loops and Java programming. Okay, so what are the loops? We can say loop is the repetition statement in programming, the statement which execute repeatedly in Java programming. So that statement is called loop. Look at this repetition statement allow us to execute statement multiple times. हमारा ये repetition तकरारी है हर statement कि चंदीन दफ़ा execute में शा हम statement रमा loops में okay often they are referred as loop अभी रमा loop में like conditional statements they are controlled by boolean expression الجملة ये كلمة شيء مقصد دارها مقصد إيش أميزه कि مثل कि ما conditional statement if statement if else ما condition استفاده میکردیم امو condition باز بذریعه چی کنترل میشد بذریعه boolean expression boolean expression چی است سعی کنید boolean expression کی است و دو ولیو داره یا true می باشه یا false می باشه صحیح است true و false مثال ما یا condition نوشته میگیم x is less than 10 जो मान नोशते में किन्हें x is equal to मिसाल x is equal to 0 वाले x is less than 10 ई condition वाले true है या false ई true है नो value boolean या boolean expression है x is less than 10 अमी value चीज़ हम आज़ी boolean expression true है मकसद इसकी condition true है loop हम अमी किसम काम में किन्हें the loop हम बोझ माँ condition specify में किन्हें मम्मी खैर 5 दफ़ा loop execute में किन्हें 5 दफ़ा execute बेकनम या statement या 10 दफ़ा 15 दफ़ा 20 दफ़ा बाज़ बहुत ही वो या conditional statement या माँ मेगन की boolean expression इस्तेफादा में करें सही है ना अमी condition बाज़ ऐसे अमी condition बाज़ माँ तो दो दे execution ए statement loop रा बाज़ माँ specify में करें got it next इंजे तो जाओ ऑली माँ सीधा ना loop में खाली while loop असते do while loop असते वो for loop असते First of all, let me explain while loop. Okay, while loop. Kodam loop was there. First of all, let me just explain the syntax of the while loop. While loop syntax, while loop chicks was there. Second, ja e condition is there. अभी boolean expression में इस्तेफादा में कि x is less than 10 x is less than 20 or equal to 20 इन जमा हम boolean expression इस्तेफादा में अगर ये condition true बुद इस statement execute में शा अगर ये true ना बुद बॉस direct statement इन जबास अभी loop body ची में शा बॉस execute में शा बॉस तीगा program execute में शा इन जमा नोश्ता कहते if the condition is true the statement is executed अगर condition true बुद statement execute में शा अगर condition false बुद बॉस execute में इमें कि अगर एक दफ़ा कंडीशन ट्रू शुड ई स्टेटमेंट एग्जीक्यूट शुड बहुत ही दोबारा में आए कंडीशन चेक में किना दिस सेंटेंस में नोशता कहते हैं then the condition is evaluated again and if it is still true the statement is executed again ई दोबारा में आया बॉस चेक में किना अगर all in condition true बुद बॉस ई स्टेटमेंट दोबारा एग्जीक्यूट में शा अगर ई कंडीशन फॉल्स बुद बॉजी स्टेटमेंट एग्जीक्यूट न मिशा बॉस मिशा बॉजी लूप बॉडी फिनिश एग्जिट मिशा बॉस में दिगा प्रोग्राम चेक में कहना क्या अगर खुदाम दिगा पोर्शन बुद बॉस एग्जीक्यूट मिशा अगर ना बुद प्रोग्राम एग्जिट मिशा खलास मिशा ओके नेक्स्ट द स्टेटमेंट इज एग्जीक्यूटेड रिपीटेडली until the condition becomes मालूम है कि अगर कंडीशन फॉल्स बुद तब वक्त एग्जीक्यूट मिशा अगर अगर ट्रू बुद तब वक्त एग्जीक्यूट मिशा अगर कंडीशन फॉल्स बुद शुड बॉस भी एग्जीक्यूट ना मिशा ओके लॉजिक ऑफ अ व्हाइल लूप इन जया लॉजिक है अमी लॉजिक बेशतर की मो तशरीह के दिन सही से अमी मुकम्मल डायग्राम इन जो निश्चित के दिन सही से एक डायग्राम रस्म के दिन start a program was the condition evaluate में check में अगर condition true हो इस statement execute में बॉस में है दोबारा check में condition अगर condition false शुड बॉस इंजन में है अगर दोबारा true शुड हम statement बॉस तकरारी execute में okay next one an example of while statement हाँ इंजन एक example है while statement as the इमें का एक variable declare कर बनाओ में count शुमा बनाओ में हर
یک variable شما define یا initialize یا declare میکنی او مرزی شما است. count یک variable است، یک value داره، ای while body است، count است. count is less than or equal to 5. اگر ای count as 5 کم باشه امی statement ای دو statement است، یک برای output استفاده میشه و یک برای increment استفاده میشه. شما increment خواندی صحیح است. سعی که اینجا اول value count 1 است. count is less than or equal to 5 ای condition است. ای condition true است. Yes, this condition is true. Why? Because here the value of count is 1. 1 is less than or equal to 5. So this is Boolean expression. The value of Boolean expression is true. This condition is true. So now this statement will be executed. So count value will be displayed. It means 1 will be displayed. Next, the value of 1 will be incremented. It will become 2. Again the loop will be checked. So now 2 is less than 5. Yes, it is less than 5. Condition is true. So now this statement will execute. 2 will be displayed. Next it will become 3. It will become 4. It will become 5. When it becomes 5, so what will happen? Agar value count all a 5 as says punch is less than 5 is less than or equal to 5. Inja less hones اینجا ما دوم condition دادیم or equal to 5. خب برابر 5 هست. it means condition is true. condition true هست. بازم execute 5 هم execute میشه. صحیح است. now the value of count will become 6. all value count 6 هست. اینجا میاد چک میگیره آیا x کوچک است از اینجا count 6 هست. 6 کوچک است as 5 یا بزرگ است as 5. ای بزرگ است as 5. no condition false شد. بازی statement ای دو statement execute نمیشه. let me just do it practically. okay. ایرا مال practical کار میکنیم که while loop چه قسم کار میکنیم. okay, so now let me just create a new project for the Java programming. Java project, give a name, for example week 7 lecture number 1. lecture 1. okay, next a project a package has been created. So now right click on this and create a new class in this package. okay, let me give a name to this class. You can give any name to this. I'm giving a name called loop to this package. You can give any name, and that will be inside this package. okay, now yak class جور کردیم. دامی class اینا می package است. یا که ما جور کردیم. ما yak main function نوشته میکنیم. public static void main yak main function است دیگه. string arg argument. sorry, string should be an array of string. okay, starting the body, closing of the body. so here I will use this program. look at this. First of all I will create a variable with the name count and count. This is just a name of variable. The value of count is 1. Then I will use the while keyword. So here I will use a condition count less than or equal to 5. body of while loop. so here I will display system dot out dot println. okay, so here I'm displaying count and the count will be increment. okay, so let me save this program and then execute it. so here you will see.
so it will display from 1 to 5. So it will also display 5. Why it will also display 5? Because here in condition I used less than or equal to. अगर बराबर हम बोशा बाज़ हम statement execute. अगर बराबर ना बोशा बाज़ी statement execute. बस अगर less बोशा या बराबर 5 बोशा execute मिशा. अगर greater should बाज़ execute ना मिशा. मिसाल मोइन जा equal पॉक में. Only 5 execute ना मिशा तो 4 execute मिशा. So let me execute this. Okay, save it and execute. ये 4 execute मिशा 5 execute ना मिशा. भाई खातर की वक्त देखिए 5 was 5 कम नहीं है सही से 5 बराबर है से. भाई खातर execute ना मिशा. सही से अगर equal to मान मिशा क्या दी बाज़ी execute. Just save this and execute. So here it will also display the 5. So this was the logic of while loop. First you should initialize a variable, then use that variable in condition statement, then increment this. If you are not increment this, if you are not changing the value of count, so that will be called unlimited execution of the loop. Look at this, it will be unlimitedly executed. So the value will 1. Okay, save this. Look at this, it will unlimitedly execute it. So this is called unlimited execution. Like tanai execute misha. Choro bhai khatar ki jo value increment na misha, jo condition false na misha. Condition har bar true as the 1 is less than 5, 1 is less than 5, 1 is less than 5. So it will be executed unlimitedly. But you should keep in mind that the value of count should be increment or decrement. So now this is limited execution. Chand dafa live execution, yak, do, say, char, panch dafa execution. Okay, so this was the while loop. Next, let me come and to the next example of while loop. Okay, so this was the logic of while loop. Example of while loop. اینجا دامی نوشته است که اگر condition true بود execute میشه، اگر condition true نبود بازی execute نمیشه. اوکی. next امی پروگرام است diagram تشریح کردن صحیح است با شما خود ایره چک کنین صحیح است. مثلا امی پروگرام است product برابر 2 است while اگر ای از صد 1000 کم باشه value product بازی اکزیکیوت میگه برابر 1000 باشه و اکزیکیوت میشه، اگر نه بازی اکزیکیوت نمیشه. اینجا ما اینکریمنت استفاده نکردیم صحیح است. و ولیوی پروداکت کی است اینجا 2 است. امی ولیو به 2 ضرب میشه. هر ولیو که اومد این پروداکت باز سیف میشه. باز امی ولیو به 2 ضرب میشه. باز د پروداکت سیف میشه. صحیح است. و باز د کنډیشن چک میشه. امی قسم ولیو به 2 ضرب میشه پروداکت، د پروداکت دوباره ثبت میشه. امی ولیو کی است باز به 2 ضرب میشه. امی قسم یک فلو وایل لوپ می باشه. صحیح است. تا وقتی که کنډیشن فالس نباشه امی اکزیکیوت میشه. اوکی. خب next parts of a while loop. پیشتر ما گفتیم که parts while loop مقصد while loop کدام پارت داره، باید اول یک ولیو اینیشیلایز شود، باز while condition نوشته شود، داخلی او باز ما statement نوشته میگیریم و یک increment باید نوشته باشه. امی قسم ای پروگرام است. صحیح است. اینجا increment ما نوشته نکردیم، امی پروگرام پیشتر که ما تشریح کردیم امی قسم است. صحیح است. مثلا این ولیو به 2 ضرب میشه، ولیو پروداکت به 2 ضرب میشه. Okay, another loop example, یک دیگه example است. So this is for you. So now you will give me the output of this loop. Okay. یا شما خود ایره execute کنین صحیح است که ولیوی چی می آید. با شما به ما بگین که ولیوی امی لوپ یا output امی لوپ ای است. صحیح است. So this is an assignment for you. Okay. Okay, nested loop. Nested loop
چی است nested معنی است when we are using loop within loop. nested loop مقصد چی است loop within loop. یک لوپ است داخلی امی لوپ ما یک دیگه لوپ استفاده میگیریم امی nested loop است مثل که ما در if statement در if else statement ما nested if condition ما که استفاده میگیریم امو nested loop است این است loop within loop. Similar to nested if statements, loop can be nested as well. Nested, we can also say that this is the child loop, loop within loop. This is the child loop. That is, the body of a loop can contain another loop. The yak body loop, yak digar loop mo istifada mein kina. Sahi se? Mera nested loop mein. For each iteration of the outer loop, the inner loop iterates completely. Iteration مقصد ये है कि एक दफ़ा की लूप चेक में शा वो बॉडी लूप एग्जीक्यूट में शा इरे एक iteration में मकसद ये एक outer loop condition अगर true बोध inner loop execute में शा otherwise inner loop execute ना में शा. Nested loop, how many times will the string here be printed? इंजा एक program आस्ते सही से इमेगा कि इंजा string के here चंद दफ़ा execute में शा. Now let me just explain this. First of all, you should specify the nested loop. Look at this. This is the nested loop. E एक body loop असता. अजून while शुरू शुरू ताइन जास्त. E outer loop असता. इरे मचली outer loop. E outer असता. This is called nested. This is called nested loop. Okay. All side. अगर condition e loop true बोध, ये body outer loop असता या while loop असता, बाज़ी execute में शा. अगर e condition false, बाज़ी loop execute ना में शा. या अगर दफ़ा बाज़ी execute ना में शा. अगर e condition अव्वल दफ़ा false हो, बाज़ी या अगर दफ़ा में execute ना में शा. सही से keep in mind these things. Look at this. So here, when this condition is true, this will be executed. Otherwise, this loop will not execute it. So how this program is working? Count yak variable count 1 yak variable mo giraftam. While count 1 is less than or equal to 10, condition is true. Yes, condition is true. So now it will come into this. Inside this body, and another variable has been declared. Yak dom variable declared should. Sahi sir? तो अमी दोम वेरिएबल वैल्यू ची दौरा 1 आस्ता. इंजा कंडीशन मोची गिरफ्त में द nested loop ई nested loop आस्ता. Loop within loop. Count 2 is less than or equal to 20. Inja this condition is true. Yes. Why? Because the value of count 2 is 1. 1 is less than or equal to 20. This is less than 20. Yes, condition is true. So now this will be executed. So here will be print. Next count 2 will be increment. इंजा सेगो तावक्त की loop false ना वाशा. तावक्त की condition false ना शुदा वाशा. E execute ना मेशा. E count 1 plus plus execute ना मेशा. E कैसे execute ना मेशा. चुरा execute ना मेशा. बाई खातर की ऑली loop repeat मेशा. तावक्त की condition false ना शुदा वाशा. E repeat मेशा. हर वक्त की condition false शुद E condition. باز امی لوپ exit میشه. باز اینجا می account 1 plus plus میشه. خاصه کوئی value چی میشه؟ increment میشه. اول 1 بود، باز 2 3 4 5 6 7 8 9 10 up to 20. اگر 20 بود باز می execute میشه. 21 اگر value شد والی condition false است. چند دفعه اینجا here display شد. here 20 دفعه display میشه. اول iteration ای loop 20 دفعه execute میشه. دوم ای لوپ فالس شد اینجا میه آل کاونت 1 پلاس پلاس میشه. اول ولیوی کاونت 1 چی بود؟ 1 بود. آل چی میشه؟ 2 میشه. وقتی که 2 شد باز میایا اینجا کنڈیشن چک میکنه. دوباره outer condition چک میشه. دوباره چک میشه. آیا 2 از دا کم است؟ Yes, condition is true.
again it will come right here in the body of the outer loop. اینجا دوباره میاد all count چی میگیره value 1 یا سر دوباره شروع میشه ای 1 میگیره باز میاد condition check میشه 1 is less than 20 yes it is less than 20 so it will again execute 20 times. When it execute 20 times the value of count 2 will become 21. Again this loop is false. ای اگر فالس شد اینجا دوباره میاد ولیوی کاونت 1 چی بود پیشتر 2 بود حال چند میشه 3 میشه دوباره باز ای باز سیوم دفعه میاد the outer loop سیوم دفعه ای چک میکنه اینجا ای سیوم دفعه میگه که 3 حالا ولیوی کاونت 1 3 میشه no C is less than or equal to 10 yes C is less than 10 ای باز body loop میکسم 20 دفعه اکزیکیوت میشه ای باز 4 میشه میکسم 20 دفعه اکزیکیوت میشه 5 میشه 6 7 8 9 10 ای ولیو 10 میشه بازم اکزیکیوت میشه 20 دفعه اگر ای ولیو 11 شد 11 is less than 10 no 11 یا 11 is greater than 10 it's not less than 10 so now this body will not execute so it will come out from the outer loop and then if we have next statement so next statement will be executed otherwise the program will be end. So this was the logic of the nested loop. So now let me just do it practically in Eclipse and Java programming so then you will understand this logic. Okay, in Eclipse. Okay, so let me just come into this program. امی پروگرام ما پس پاپ میکنم و بخاطر که در ویدیو موجود است باز شما دیدن بتونید صحیح است. خب ما یک وریبل میگیریم and count 1 is equal to 1 صحیح است. باز ما یک while loop میگیریم while ما در condition نوشته میگیریم count 1 is less than or equal to 10. This is the body. Look at this is the outer loop. Now inside this loop I will use in another loop. Before this I will create a variable count 2 is equal to, it will start from 1 and here I will use while loop. जो मैं while loop इस्तेमाल करेंगे count 2 is less than or equal to 20 sorry or equal to 20 बहुत ऐसी इन जो मैंने इस्तेमाल किया system dot out dot println inside this and display here about display में किन्हें बहुत ऐसी खुश here display में किन्हें बहुत ऐसी या statement दिखे count 2 plus plus e while loop e structure while loop part while loop nested की असाज़ जो शुरू में शब्द इंजस है सही से अभी while loop की असाज़ इंजस था इंजस इन जमा count 1 चीज़ में count 1 increment में look at this so now before this I have explained this loop. Okay, each is the nested outer loop as the we can say parent loop as the or each is the child loop as the say sir only agari condition true bosha child loop execute mesha agari condition true na bosha child loop each execute la mesha only no more yak dafa execute making save this and execute. Look at this. So here the word here will execute multiple times. How many times? Look at this. So this loop will execute 10 times. हर दफ़ा की loop execute मिशा ये condition true में बोशा ये 20 दफ़ा execute मिशा हर दफ़ा की loop ये condition true में बोशा ये 20 दफ़ा execute मिशा चलो भी खातर की जब वो condition 20 दारे कि अगर value count as one शुरू शा ता 20
یا اگر از 20 زیاد شه باز اکزیکیوت نشه تا 20 باید اکزیکیوت شه. هر دفعه هیر کی هست هیر وردی 20 دفعه اکزیکیوت میشه. می دا دفعه ای 20 دفعه دا ضرب 20 سگینجا دا ضرب دا ضرب 20 می 200 دفعه اکزیکیوت میشه. هیر کیورد کی هست 200 دفعه اکزیکیوت میشه. دا دفعه اکزیکیوت میشه مثلا هر دفعه که اکزیکیوت میشه 20 دفعه هیر کیورد دیسپلی میشه. با کندیشن هم ایکسم دارم. سه 20 دفعه گفتم که 20 دفعه باید اکزیکیوت شه. هم ایکسم هر دفعه که ترو باشه این 20 دفعه. این دا دفعه ترو می باشه. این هر دفعه 20 اکزیکیوت میشه. دا ضرب 20 200 دفعه هیر کیورد دیسپلی میشه. صحیح است. So this was the concept of nested loop. So if you have اگر شما کدام question اگر داشتین باز شما پرسان کنید. صحیح است. So this was the nested loop. Next, the do statement. Yeah, we can say do while loop. So do while loop and while loop. So what is the difference? So this statement is also executed multiple times. In chandin dafa execute میشه. صحیح است. مثل while loop این چندین دفعه execute میشه. خب فرق بین while loop و do while loop چیست؟ اینجا do استفاده میشه اول. اوکی do while. اینجا اول چی استفاده میشه؟ do استفاده میشه. do keyword استفاده میشه. بعد از استیتمنت body loop میاد. اینجا یک است که condition دا آخر چک میشه. condition دا آخر چک میشه. The while loop چی بود؟ condition اول چک میشه. اینجا condition آخر چک میشه. The do while loop اگر condition false بود بازم یک دفعه execute میشه statement. مثال ما میگیم که condition false است. اینجا ما نوشته میکنیم مثال x is equal to مثال ما نوشته میکنیم x is equal to 10. و the condition ما مثال میگیم که x is less than 5. Sorry. Yeah, x is less than 4. x is less than 4. Second condition value x is the das. Condition چی میگه؟ اگر x از دا کم باشه این condition است. Second اینجا condition false است. خب بازم این statement که است این statement یک دفعه execute میشه. اینجا body loop execute میشه. صحیح است. for example اینجا ما نوشته میگیم که print here string. صحیح است. یا از یک تا دا value display کنه. صحیح است. از یک تا دا number display کنه. نپوز این body هر چیزی که شما نوشته کرده باشید امو یک دفعه اکزیکیوت میشه until unless اگر condition false باشه. اینجا condition false است. بازم یک statement یک دفعه اکزیکیوت میشه بعد از این condition چک میشه. اگر condition true بود دوباره میآید میگه که do this execute this body. اگر condition false بود بازی میآید دیگه پورشن پروگرام اکزیکیوت میگنه. اگر true بود باز میره بالا body do while loop execute میگنه. So this was the logic, yeah, this was the syntax, this was the execution of do while loop. So here we have some more examples for the do while loop. Okay, اینجا امو قبل نوشته است که هر وقتی که condition false باشه بازم یک دفعه execute میشه. صحیح است. و باز میگه که the statement is executed repeatedly until the condition becomes false. تا وقتی که condition false نباشه execute میشه. هر وقتی که condition false شد بازی body execute نمیشه. same like while loop. اوکی logic امیالی ما گفتم ما تشریح کردیم. صحیح است. logic while loop actually do while loop همین diagramش هست statement هست
این condition است مقصدش است که the while loop condition اول بود و do while loop condition بعد از body loop میه. اول statement execute میشه بعد از این condition check میشه. اگر condition true بود statement execute میشه، اگر condition false بود با statement execute نمیشه. the do statement یک example است، یک مثال است. اینجا مثال همی است یک ویلیو مثل که ما در do while loop گرفته بودیم صحیح است. sorry the while loop گرفته بودیم count 0 value است از variable count یک value اضافه میشه. اینجا count باز display میشه بعد از این condition check میشه و اینجا بعد از condition باید یک semicolon نوشته شده باشه. let me just explain this practically. ما یک دیگه خاصه است دمی پروگرام ما تشریح میگیریم do while loop این پروگرام است یک وریبل با میگیرم count is equal to 0 do starting the body of do and closing the body of do and then at the end of the body of the loop you should specify the condition count is less than 5. همین جا ما نوشته میگیرم مثال count خصیصه یک رقم system dot out dot print ln این با count display میگیرم. اوکی sorry بس و بعد از این همین count را increment اگر increment نکردی باز شما میفهمی که لایت تنهایی یا unlimitedly execute میشه. So when I execute this it will display the value from 0 to 5. Sorry, from 0 to 4. Why? Because here I did not mention the equal to sign. Save it from 0 to 4. For example, I am writing here 10. اینجا با دا نوشته کردم. ولی دا که است دا. این از 5 چی است؟ بزرگتر است. کوچک نیست. کنڈیشن فالز است. خب بازم یک دفعه دا دیسپلی میشه. دا while loop x هم نیست. او اول کنڈیشن چک میگیره بعد از این body loop execute میشه. اینجا چی است؟ اینجا اول body execute میشه بعد از این condition check میشه. So let me execute this یک دفعه body execute save this. اینجا دا display شد. چرا دا display شد؟ با این خاطر که این اول body را execute میکنه دا display شد باز value USD شد USD condition false است اینجا. چرا false است؟ با این خاطر که USD از 5 کم نیست کوچک نیست این بزرگ است. So this is greater than 5. So the condition is false, but still it will execute once. این یک دفعه باز execute میشه. امی چی بود فرق بین while loop و do while loop؟ اگر بازم شما کدام question داشته باشین صحیح است. So then you can ask these questions. Okay. So now let me come and do the next topic. Okay. همی گپا دارن این سلاید گپایی که ما گفتم با شما comparing while and do while loop. فقط comparison با شما میگه که چی comparison است فرق چی است بین while و do while loop. امور ما گفتم با شما که the while loop condition اول میاد the do while loop بعد از این body loop condition میاد. Okay. A for statement has the following syntax. Now let's come and do the for loop. این اکسیوم بخش لوپ است. اکسیوم تایپ لوپ است. این لوپ هم قسم کار میگیره فقط سینتکس فرق داره. The while loop و do while loop چی است؟ initialization و increment و decrement. initialization increment و decrement صحیح اینجا initialization شما میفهمید. initialization مقصد چی است؟ یک variable declaration او با او value دادن. condition
वो increment statement C portion है initialization condition वो increment statement the while loop वो do while loop ما जुदा जुदा initialization condition increment decrement ये जुदा जुदा में the for loop चीज़ है initialization मिसाल में मेगम end x is equal to 0, then we have semicolon. This is called initialization, giving name to variable and value to variable. This is called initialization. Next we will give condition x is less than or equal to, yeah, x is less than 10, 20, 30, 40, any value. So this is called condition. Next, increment or decrement x plus plus, yeah, we can say x minus minus. You know about this, you have studied this. Increment or decrement. So all these three portions will be included in the same place in for loop. This will be included in one place in the for loop, but in case of while and do while loop, we will take the variable outside the loop, we will initialize the variable outside the loop, then we will give conditions separately, then we will increment or decrement inside the body of the loop. So that was for while and do while loop. But in case of for loop, initialization, condition, increment, decrement, all of these three portions will be in the same place. So this is a difference. This is the difference between the while, do while and for loop. Got it? Next. So here we have the initialization is executed once before the loop begins. Mega ke हर वक्त ما loop जोड़ करें सही loop define करें अभी value initialize किया है एक दफ़ा में गिरा ये value x एक दफ़ा गिरा बस ये दोबारा execute नमिशा सही से एक दफ़ा x value 0 बस खलास दोम चीज़ है दोम the statement is executed until the condition becomes false. E statement किया है तब the condition false ना हुआ e statement execute में शा सही से इंजमा for example 10 $, ये value 0 वास्ता नहीं ये वास ये दफ़ा execute में शा condition ये एक दफ़ा बहुत अच्छी चीज़ है. Next we have the increment portion is executed at the end each iteration. सही से हर iteration مثلا हर दफ़ा की body execution बाज़ी में एक value increment में एक value इज़ाफ़ा में है सही से नहीं चंदीन दफ़ा execute में है सही फकत अमी एक दफ़ा value में गिरा बहुत अच्छी execute में है. Next, okay, logic of for loop. For loop मकसद इस चीज़ देखिए चिक्सम core में कि ना सही से ये diagram आस्ते ये जो मैं एक value initialize में कि ना condition check में कि ना condition अगर true बोध e statement execute में शा बहुत अच्छी value increment में शा बहुत अच्छी दोबारा में आया check में कि ना condition रहा अगर condition true बोध execute में शा अगर condition false बोध was engine में रहा सही से. So this is the logical diagram या we can say flow diagram of for loop सही से. So then if you have any questions, so then you can ask questions. Okay, the for loop statement. Okay, so how will we use for loop? In जब mention करें कि while loop चिकित्सम बहुत सही से for loop बहुत चिकित्सम जोड़ में शा सही किंजा for loop इक्सम जोड़ में शा पेशतर मो दा slide गुज़श्ता है जैसे को इन जब while loop गुफ्तन बशुमा कि while loop मो बहुत sorry पेशेस body while loop मो initialization में किन बहुत condition में है बहुत अच्छी दाखिले body statement में बहुत increment decrement में है सही से इंजे चिकित्सम आस्ते दा for loop सही किंजा इंजे क्या आस्ते for loop end count is equal to 1 initialization आस्ते this is called initialization. This is called condition and this is called increment decrement. अगर ये condition true बोध सही से
condition agar true بود بازی statement execute میشه اگر true نبود بازی statement execute نمیشه. خب سعی اینجا how it will work. First the value of count is 1 is less than 5. Yes, it's less than 5. So now this statement will be executed. After execution of this statement, so then it will check it will increment a value, it will increment a count. So now count was 1, it will become 2. Now this will be check count is means 2 is less than 5. Yes, 2 is less than 5. دو کی هسته ای از 5 کوچک هسته condition بازم true هسته بازی statement execute امیکسم باز که increment میشه صحیح است اینجا increment میشه و بعد از increment condition check میشه صحیح است اگر condition true بود بازی statement execute میشه صحیح است اگر false بود بازی execute نمیشه امیکسم یک flow یک loop میشه صحیح است یک loop execute میشه. So this was the for loop. Let me do some practical work on for loop. Okay. Eclipse. So I will cancel it. So let me start for loop. Okay. For loop there is no need to initialize variable outside the loop. However, let me take end count is equal to 0, count is less than 10, and then count plus plus, and then I'm taking the body of for loop. system.out.println. Okay. So let me just try it. Display count. Save this and execute. So now the value of count is 0. Condition is up to 10. So it will execute 10 times from 0 to 9. Why the 10 is not included? Because I didn't mention any equal condition. I just mentioned less than condition. So now execute this. So you will see the result. So the result is it execute from 0 to 9. If you want to display 10, so just put in condition less than or equal to. Save this. So now 10 will also include and your display, so then it will execute 11 times. Why 11 times? Because I have started the value of count from 0. بخاطر की और 0 शुरू شده. صحیح است؟ خودم سوال اگر داشته باز پرسان کنید. صحیح است؟ Let me come and to the next slide. Okay. خب دیگه امی گپا نوشته است که ما تشریح کردیم. صحیح است؟ کدام چیز نو نیست دیگه. صحیح است؟ Okay. The for statement. Increment section can perform any calculation. صحیح است؟ این میگه که increment که است فقط ما پلس پلس نوشته کردن نمیده. مثلا این نیست که بس باید نوشته شود که x پلس پلس صحیح یا x ماینس ماینس. اینجا چی میگه که این مهم نیست که اینجا ما فقط increment نوشته کنیم. increment مقصد این است که یک ویلیو اضافه کنیم. اینجا ما دیگه قسم لاجیک نوشته کردن میتونیم. سعی این لاجیک چی است؟ مقصد این لاجیک چی است؟ مقصد این لاجیکی است سعی که اینجا ولیوی نم یک وریبل است، ولیوی نم چند است؟ 100 است. ما میگیم کنdition چی گفتیم که هر وقت ولیو از صفر بزرگ باشه باید اکزیکیوت شه، otherwise اکزیکیوت باید نشه. سعی اینجا چی نوشته است؟ نم منفی equal to 5. مقصد چی است؟ مقصد نم equal to 5 ای است که نم منفی 5. What does it means? And num is equal to 100, num is greater than
0 yes صد از 0 بالا است بزرگ است اکزیکیوت میشه. حالا اینجا وقتی که میاد در این پورشن اینجا چی نوشته است؟ num minus is equal to 5. It means that num is equal to num minus 5. num minus 5 مقصد چی است؟ num چند است؟ 100 است. 100 منفی 5 برابر چی میشه؟ 95. 95 است حالا اینجا. صحیح است؟ حالا نم ویلیو چند شد؟ 95 شد. Condition باز چی؟ 95 is greater than 0. Yes, then this will be executed. Next again it will decrease the value by 5. نم ویلیو حالا 95 بود. حالا چی میشه؟ 95 دوباره نوشته میشه منفی 5 چی میشه؟ حالی برابر 90 میشه. صحیح است؟ No 90 is greater than 0. Yes, it is greater than 0. اینجا باز میاد 90 دیسپلی میشه. نو مقصدی امی است مقصدی است که subtract 5 from num and then again save this value to num. صحیح است؟ Subtract 5 from num and save this value to num. It means change this value and decrease this value by 5. The meaning of this statement is this: num is equal to num manfi 5. Got it? So this slide means that we can also use other calculation in place of increment. Okay. Just a for loop is well suited for executing statement a specific number of times that can be calculated or determined in advance. Okay, मतलब अभी value होने के कि मतलब चंद दफा बायद decrease जो है चंद दफा बायद increase जो है सही है अभी statement है सही है. Next, the for statement: each expression and the header of a for loop is optional. If the initialization is left out, no initialization is performed. If the condition is left out, it is always considered to be true and therefore create an infinite loop. If the increment is left out, no increment operation is performed. مقصد این سلاید است که اگر شما initialization نمیکنید صحیح است یا condition شما میمانی یا شما increment decrement اگر شما condition نوشته نمیکنید condition نیست so it will execute unlimitedly. اگر شما increment to decrement نمیکنید it will also execute unlimitedly. So this condition by default will be it will be taken as a true اگر شما condition نوشته نکنید. اگر شما increment to decrement نوشته نمیکنید it will execute unlimitedly as I mentioned in while and do while loop. صحیح است؟ اگر increment decrement شما نمیکنید it means the condition will be true. Unlimitedly the statement will be executed. So the slide was about that. Okay, so here we have exercise for you. ایچی است exercise است ای باید شما خود حل کنید. صحیح است؟ شما خود پرکتیس کنید ایرا خود پرکتیکل نوشته کنین پروگرام برای نوشته کنین صحیح است. اگر کدام مشکل بود باز شما پرسان کنین صحیح است. شما خیر خود ایرا اکزیکیوت کنین چک کنین که مثلا چی ولیو دیسپلی میکنه چند دفعه دیسپلی میکنه صحیح است. It's up to you. No problem. Okay. صحیح اینجا چی است؟ For int x is equal to 3, x is less than or equal to 50. اینجا سعی فقط امی پورشن رو ما تشریح میکنیم ای پورشن. مقصدی چی است؟ مقصدی است پیشتر که ما نام تشریح کردیم میگه که x is equal to x plus 3. x plus 3.
AMI statement does that. But this is the short form of this statement. Says مقصد جمعی است پیش از این در پروگرام ما که پرکتیکل کار کردیم در او ما x++ استفاده کردیم. x++ مقصد است که یک ولیو باید اضافه شه. اینجا چی است؟ سی ولیو اضافه میشه. دیگه پروگرام ما میکسم هست، دیگه کار شما هست چک کو که لوپ چند دفعه اکزیکیوت میشه، کدام ولیو دیسپلی میکنه. This is up to you. Next, write the for statement that print the following sequence of values. سایگ اینجا ما گرفتیم، ما چند آوتپوت دادیم به شما برای پروگرام نوشته کنید. صحیح است؟ خب سایگ اینجا 1 3 4 5 6 7 sorry 1 2 3 4 5 6 7 برای یک پروگرام باید نوشته شود. اینجا 3 8 13 18 23 صحیح است؟ برای شما یک پروگرام نوشته کنید. سایگ اینجا وقتی که ما دیسپلی میکنیم شما اگر این سعی کنید 3 8 it means 3 plus 5 is equal to 8 8 plus 5 is equal to 13 13 plus 5 is equal to 18 18 plus 5 is equal to 23 شما یک پروگرام نوشته که صحیح است که امی قسم سیکونس رو دیسپلی کنید. صحیح است؟ باز دیگه شما میفهمین که هیچ قسم باید 5 ولیو اضافه شود. صحیح؟ خب خیر از این یک پروگرام ما کار میکنیم. باز 20 است، 14 است، 8 است، 2 است، -4 است و -10 است. مثلا این 6 کم میشه. 19 است، 27 است، 35 است، 43 است و 51 است. از این پروگرام ما امی را کار میکنیم. باز دیگه شما میفهمین که دیگه چی قسم کار میکنه. صحیح است؟ So let me just work this. So here the difference is 5. مقصد 5 value اضافه میشه. Okay. So let me do it practically. 3 8 13 23. Okay, so by using for loop, let me do it. Sorry, this for and my value میگیرم x یا num. You can take any variable. Num is equal to num is number. ما یک نمبر می ای از چند شروع شده؟ ای از 3 شروع شده. صحیح است؟ باز 5 اضافه میشه. Okay. 3. Then we should write the condition. For example, I am writing the condition num is less than or equal to 23. What is the larger limit? Small limit is 3. Larger limit is 23. So the value by as 23 کم باشه یا برابر 23 باشه. اینجا که ما نوشته کردیم یا برابر 23 باشه. مقصد ایست که حالا 23 شامل است در این دیسپلی. صحیح است؟ بعد از این ما اینجا نوشته کردیم num plus is equal to 5. What does it mean? It means that now 5 will be adding to the value of num and then it will store to the num. صحیح است؟ So now let me display that value. For example, ما نوشته میکنیم system dot out print ln ما نوشته میکنیم ما در یک خط دیسپلی میکنیم. ما نوشته میکنیم num plus comma ما میگیریم. صحیح است؟ amix. Let me execute it. Save. Yes. 3, 8, 18 and 23. So this is your display. Look at this.
in place of increment I have used plus is equal to 5. It means the value of num will be increased by 5, not by 1. پیشتر ما دستلات گفتیم که مقصد می statement چی است؟ مقصد می statement ای است که num is equal to num plus 5. Second, same working, no problem. Same working, but that is the shortcut form of the this statement. Okay, so you can just only write num plus is equal to 5. Okay, got it? So the remaining question should be done by you. These questions, you should solve these questions by yourself. It's up to you. It's not related to me. Got it? Next, EMIAC exercises. How many times is the following loop body repeated? What is printed during each repetition of the loop body and after exit? ये मेगा के चंद दफा ये loop execute मेशा उच्ची display मेशा بعد کدام value display کدام number باید display شد صحیح است؟ So this is up to you. You should check it and then find the number of repetition چند دفعه execute میشه صحیح است و کدام value display میشه صحیح اینجا x is equal to 3 است ما داخل لوپ یا count variable گرفتیم condition 3 است صحیح اگر از صفر شروع شد این 3 دفعه execute میشه صحیح است این باید شما در نظر بگیرید صحیح است اگر صفر شروع کنیم اینجا اگر equal to sign نباشه از این یک value کم display اگر این increment باشه صحیح است خیر این رو ما تشریح میکنیم براتون count برابر صفر است این باید از 3 کم باشه اینجا increment است ما یک value اضافه میشه صحیح است اگر یک value اضافه میشه این 3 دفعه execute میشه و اینجا value x 3 است این هر دفعه x ضرب میشه صحیح است x و x ضرب میشه هر چی که میاد این به value x assign میشه بعد از این value x display میشه مثال اینجا x value 3 است 3 ضرب 3 چند میاد 9 میاد صحیح است 9 د چی display اول value x چی بود 3 بود حالا چی است 9 است 9 ثبت میشه در x اینجا میاد 9 display میشه بعد از این condition true است value count 1 میشه 1 is less than 3 بازی میاد اینجا 9 و 9 ضرب میشه 9 و 9 چند میشه 81 میشه اول 9 دیسپلی میشه بعد از این 81 دیسپلی میشه بعد از 81 این دوباره میاد آل ولیوی کاونت 2 میشه 2 از 3 کم است صحیح است بعد از این میاد 81 و 81 ضرب میشه هر ولیو که اومد صحیح است امو دیسپلی میشه بعد از این میاد لوپ آل کاونت 3 شد 3 از 3 کم است صحیح سوری 3 از 3 کم نیست برابر است ما کنdition برابر نشته نکردیم ولی کنdition فالس است اکزیکیوت نمیشه دایرکت میاد اینجا ولیوی x دیسپلی میشه ولیوی x کدام ولیو دیسپلی میشه بیشتر آخر دفعه که دیسپلی شده بود همون ولیو اینجا دیسپلی میشه بس صحیح است If you had any question, so then you can ask questions. So this will be the output of this. چند دفعه execute میشه? So it will be executed 3 times. این 3 دفعه execute میشه. صحیح است؟ و value no 81 و بعد از 81 ضرب میشه با x assign میشه باز condition false میشه 3 دفعه که execute میشه condition false میشه و در آخر که است امو value x کی بود آخرین value که x بود امو اینجا execute این طور نیست که شما بگین نه این 3 دیسپلی میشه این خب از لوپ بیرون است لوپ اینجا خلاص نه اینجا خب value چی شد اینجا خب value یک دفعه sorry اوکی
اینجا خو یک دفعه ولیوی x چی است تغییر خورده صحیح است اول سی بود باز اینجا تغییر میخوره امو ولیوی که تغییر شده امو ولیو داخل دیسپلی میشه باز اوکی got it next slide nested for loop nested for loop same so here we have same concept is like nested while loop so nested for loop means using for loop within for loop البته که ما یک لوپ داخل دیگه فور لوپ استفاده کنیم اگر ما یک فور لوپ در دیگه فور لوپ استفاده کنیم این را nested for loop میگن صحیح است اینجا ما تشریح ده چند اگزامپل سعی کنیم اینجا خب اینجا است for this is the starting of the for loop starting and this is the closing of the body of for loop okay and inside this then I used another for loop so this is called nested loop and this is called outer loop yeah we birun loop outer loop yeah we can say parent loop either nested omega yeah child omega so it's child loop so it's we nested loop the for loop is for loop yeah initialization میگیریم در condition می باشه increment می باشه داخلی یک دیگه لوپ ما گرفتیم یک وریبل j گرفتیم initialization condition ما دادیم و j++ سیز increment شد باز یک statement display میکنه صحیح است so how will it works and how will we use nested for loop so let me just use it okay let me do it practically so how will we use for loop nested for loop sorry nested for loop ما یک for loop میگیریم and I یک variable است از صفر شروع میشه I is less than 3 I plus increment as starting the body of for loop اینجا ما نوشته میگیریم sorry یک دیگه for loop ما نوشته میگیریم for example int j is equal to 0 then j is less than 3 4 5 no problem you can give any value to this okay and then increment and finish and here I will just display system dot out dot print line here I will display j is equal to plus j plus is concatenation operator and j is a name of variable and we are concatenating these two value of j with a string by using plus line and you know about this execute first of all let me just explain the logic of this int I is equal to 0 I is the 0 yes so this is the initialization I initialize it I is equal to 0 I is less than 3 yes why because I is 0 is less than 3 so the condition is true let comes into the body of loop so now inside this loop we have another loop so this loop is called nested loop this is called the parent loop yeah we can say outer loop in nested loop again I have initialized a variable with the name of j this is initialization of j having value 0 j is less than 4 yes j is less than 4 why because j is 0 is less than 4 so now the condition is true this will be executed and what will be displayed j is equal to 0 in next iteration it will become
1, j value will become 1. Why? Because this is j plus plus. And after that the condition will be checked. J is less than 4. Now j was 0, j becomes 1. 1 is less than 4. Yes, 1 is less than 4. So this will execute. Second time j will be equal to 1. Again j will be increment, okay, and it will be increment again and again when it reaches to 4. 4 is less than 4, so then the condition is false, so this will not execute. So it means that it will execute up to 2, 3, and it will execute up to 3. So 4 will not be displayed. It will execute 4 times. So now what is this? This is the first iteration of the for loop. The first iteration is for loop asta. This is the first iteration of the for loop. In second iteration, outer for loop. Only the condition false would pass in jamia. Only value I is of hamisha bayak. In the bayak is of I value pishtar chan bud sifar. All chan should yak should. Yak سی کم است کوچک است یک کوچک است بازی کندیشن توش ولی دوباره اینجا میاد بودی ولی دوباره این 4 دفعه اکزیکیوت میشه j is equal to 1 sorry j is equal to 0 it will start from 0 1 2 3 this will be the second iteration of the outer loop then again the value of this I will increment, it will become 2. So third time it will execute, that will be the third iteration, and in fourth time when it becomes 3, the value of I will becomes 3. So the condition will become false and it will not execute. And here I'm using another statement. For example, here I'm using system .out.println outer loop terminated. So it's outer loop terminated. Okay, when the outer loop was shibisha terminated. Say the iteration say iteration का खलास होता है for loop बहुत मिशा इंजा loop terminate मिशा खलास outer loop terminate फिर दिखे portion ही program execute मिशा okay print save this and when I execute it so the value of j look at this it will start from 0 up to 3. This is the first iteration. Again it will start from 0. This is the second iteration. This is the third iteration, and at the last what will happen? So the body of the loop will be terminated, the outer loop will be terminated, and the inner loop will not execute. Okay, so this was the nested for loop. Okay, got the idea? If you had any questions, so then you can ask. So we have next questions. Okay, for end I is equal to 0, I is less than 4, I plus plus, and then the remaining questions. So you should solve these questions, and if you had any questions, so then you can ask. I will solve your questions. Continue statement as the continue break statement as the pause record making all more yak a program record making yak question as the question she as the question as the write Java program for displaying odd
even number. Odd and even numbers. Okay. So for this, now I'm writing a program for odd and even number. Taku juft says the I just say taku juft odd number almost the odd yak است سه است sorry yak سه پنج هفت نو 11 13 up to so صحیح سر وی چی است تاک نمبر است یا odd نمبر است even کدام است دو جفت که میگیم 4 6 8 و 10 این چی است این تاک سوری جفت نمبر است برای ما یک پروگرام نوشته میگیم صحیح است برای odd نمبر و برای even نمبر خب ما چی قسم باید ایرا دیسپلی کنیم let me just write program for odd and even number. Okay, so further let me just declare first of all let me just declare variable num is equal to 0 and then here I'm using while loop. While any loop you can use, no problem. Says for loop, while loop, do while loop, but I'm using while loop. Num is less than 20 or equal to 20. I want to find the odd and even number from 0 to 20. If num is divisible by 2 and the remainder is 1. This is the logic. Look at this. If num, it means num. If num is, what does it mean? It is the remainder sign divided by 2 and the remainder is equal to 1, so this will be odd number. What does it mean? It means that when we divide, for example, I am dividing 5 by 2, 5 by 2, 2 to 4, remainder will be 1, so this is the answer. If remainder is 1, it means this is odd number. This is odd. If remainder is 0, it means this is even number. For example, 2 divided by 10, 5, 10. So remainder is 0. What does it mean? This is the even number. अगर result 0 बाशा इची बाशा even में बाशा नहीं जो मो condition निश्चित में मो में कि अगर remainder याक बाशा odd असता अगर remainder सिफर बाशा even असता नहीं जो मो आले निश्चित में so then you should display system.out.println. So then that will be जब हम number display में number plus is even number, sorry, is odd number, is odd number. And for okay, next thing we should increment num plus plus. Save this and execute it. So now it will show you the odd numbers, just only odd numbers. 1 3 5 7
9, 11, 13, and up to so. So now your task is to find even number. Your task is what? Find even number from 0 to 20. So this is your task. And your lecture is finished. So inshallah in next class we will discuss about continue and break statement. So if you have any questions, so then you can ask those questions.